Yo siempre creí que el armario era mi refugio, un lugar donde podía esconder mis deseos más profundos sin que el mundo de Valladolid me juzgara. Pero esa noche, en mi propia fiesta de cumpleaños, vi a mi jefe besando a un hombre en el baño de mi apartamento, y su lengua se enredaba con la de Ángel, mi mejor amigo, como si el secreto que yo guardaba por ellos no existiera. En ese instante, el vidrio de mi copa se rompió en mi mano, y la sangre no dolió tanto como la traición que me obligó a elegir, callar y seguir fingiendo, o gritar y destrozar todo lo que había construido con mentiras. Me llamo Javier, tengo 32 años, y vivo en un piso viejo del casco antiguo de Valladolid, donde las paredes de piedra absorben los ecos de las catedrales cercanas y los secretos de generaciones pasadas. Trabajo en una agencia de marketing en el centro, un lugar donde los trajes impecables ocultan ambiciones sucias, y mi jefe, Mario, es el rey indiscutible de ese circo. Alto, con esa mandíbula cuadrada que parece tallada en granito riojano y ojos que te clavan como cuchillos, Mario me contrató hace 5 años porque vio en mí no solo un buen redactor, sino alguien discreto, como él decía con esa sonrisa torcida. ¿Discreto? Esa palabra se me clavó en el pecho desde el primer día, porque él sabía. Sabía que yo era gay, que había pillado un beso robado con un chico en una sauna de Madrid durante un viaje de trabajo. Todos tenemos demonios, Javier, me dijo entonces, palmeándome el hombro como un padre comprensivo. Pero aquí, en esta empresa, los demonios se atan con correa. ¿Entiendes? Ángel entró en mi vida 2 años después, como un vendaval de verano en la Plaza Mayor. Era el nuevo diseñador gráfico, con el pelo revuelto color miel y una risa que hacía que las reuniones se sintieran menos asfixiantes. Compartíamos almuerzos en el bar de la esquina, donde el jamón ibérico se cortaba en lonchas finas como promesas, y hablábamos de todo, de las procesiones de Semana Santa que nos parecían hipócritas, de las noches en las que Valladolid se vacía y solo quedan los fantasmas de los bares cerrados. Pero nunca de nosotros. Ángel era heterosexual, o eso creía yo, con sus historias de conquistas fugaces y su aversión declarada a esos maricones que se besuquean en público. Yo lo amaba en silencio, un amor que crecía como hiedra en las grietas de mi rutina, lo imaginaba tocándome en la oscuridad de mi piso, sus dedos trazando mapas en mi piel que ningún mapa de Castilla podía igualar. Pero callaba. Siempre callaba. Porque Mario me había advertido, si sales del closet, Javier, te vas a la calle. ¿Y Ángel? Él no es como tú. No lo arruines. La vida en Valladolid es como un río Duero lento y traicionero, fluye con calma por encima, pero debajo hay corrientes que te arrastran al fondo. Mi familia, allá en un pueblo de Soria, me veía como el hijo perfecto, soltero por elección, ambicioso, el que enviaba postales navideñas con fotos sonrientes junto a la catedral. Mi madre, con su rosario eterno, rezaba porque encontrara una buena chica, y yo asentía por teléfono, mordiéndome la lengua hasta que sabía a hierro. En la oficina, Mario me cargaba con los peores clientes, los que exigían campañas homofóbicas disfrazadas de valores tradicionales, y yo las escribía con el estómago revuelto, justificándome con el alquiler que pagaba mi piso en la calle de los Notarios. Ángel era mi salvavidas, sus chistes en el pasillo, su hombro rozando el mío en el ascensor, las cervezas después del trabajo en el mesón del Marqués, donde el vino tinto nos soltaba la lengua pero nunca lo suficiente. Eres mi hermano, Javi, me decía él, y yo sonreía, tragándome el nudo en la garganta, porque ser su hermano era mejor que no ser nada. Pero las grietas empezaron a aparecer como las nieblas de otoño en el Pisuerga. Mario me llamaba a su despacho con excusas tontas, revisa esto, Javier, pero quédate un rato. Y allí, con la puerta cerrada, me contaba sus problemas, su mujer, Elena, que sospechaba de sus noches de póker, sus hijas que lo miraban como a un extraño. Tú lo entiendes, ¿verdad? Lo que es esconder algo que te come vivo. Yo asentía, sintiendo su mirada como un peso, y una vez, solo una, me atreví a preguntar, ¿y si lo dejas salir? El río, una risa seca como el vino de la ribera del Duero. Salir, dice. ¿Y qué? ¿Quieres que me linchen en la Plaza de España? No, Javier. Nosotros no salimos. Nosotros sobrevivimos. Desde entonces, me convertí en su confidente involuntario, el que escuchaba sus suspiros por amigos anónimos en apps de citas, el que borraba historiales de navegador en su portátil cuando Elena amenazaba con divorcio. ¿Y Ángel? Ángel empezó a cambiar. Sus miradas se volvían evasivas, sus toques accidentales se prolongaban un segundo de más.
Una noche, después de unas copas, me confesó en voz baja: a veces me pregunto qué pasaría si. Ya sabes, si probara algo diferente. Mi corazón latió como un tambor de Semana Santa, pero respondí con una broma, porque el miedo era más fuerte que la esperanza. La presión se acumulaba como la nieve en las cumbres de la Sierra de Gredos, capa tras capa, hasta que el peso te aplasta. En la oficina, Mario me asignaba turnos extras: para que no te metas en líos, decía, pero yo sabía que era para tenerme cerca, para recordarme mi lugar. Una vez, durante una cena de equipo en el restaurante Asador de Juan, vi cómo le ponía la mano en la rodilla a Ángel bajo la mesa, un gesto fugaz que nadie más notó, pero que me dejó el vino agrio en la boca. Ángel apartó la mirada, ruborizado, y yo fingí reírme de un chiste malo. En casa, solo con mi gato viejo, Ramón, que maullaba en las noches frías, me masturbaba pensando en Ángel, pero el placer venía teñido de rabia, porque él, que se quejaba de la homofobia en las tertulias de la facultad, ahora jugaba a dos bandas. ¿Por qué yo, que había sacrificado sueños de mudarme a Madrid para estar cerca, seguía siendo el eterno espectador? Las humillaciones eran sutiles, como el viento norteño que se cuela por las rendijas. Mi hermana, en una visita sorpresa, me presentó a su amiga perfecta para ti, una maestra de primaria con ojos de vaca lechera, y yo cené con ellas en el parador de San Marcos, asintiendo a planes de boda que me asfixiaban. Mario, al enterarse, me felicitó en privado: bien hecho, chico. Mantén la fachada. Ángel, por su parte, empezó a cancelar planes: lo siento, Javi, Mario me ha pedido que revise unos diseños. Y yo lo perdonaba, siempre, porque el amor es un perro fiel que lame las botas del amo aunque le patee en el estómago. Una tarde de lluvia torrencial, en la que el Pisuerga se desbordaba como mis lágrimas contenidas, lo confronté en el Parque de las Delicias. Dime la verdad, Ángel. ¿Qué pasa entre tú y él? Él palideció, el agua goteando de su chaqueta como lágrimas no derramadas. No es lo que piensas. Solo experimentamos. Pero tú eres mi amigo, Javi. Siempre lo serás. Sus palabras me dolieron como un navajazo, porque en ellas oí la piedad, la compasión por el pobre gay reprimido que no podía tener lo que deseaba. Imaginaba cómo sería mi vida si rompiera las cadenas, caminar de la mano con Ángel por la ribera del Duero al atardecer, besarlo bajo los arcos de la universidad, gritar mi verdad en una manifestación del orgullo en la Plaza Mayor. Pero la realidad era un yugo de hierro: el miedo al despido, a la decepción de mi madre que me vería como un pecado andante, a la soledad absoluta en una ciudad donde las murallas medievales parecen susurrar juicios antiguos. Mario me lo recordaba en cada reunión: somos familia aquí, Javier. No la jodamos. Y Ángel, con sus abrazos fríos, me hacía creer que quizás, algún día, elegiría la verdad. Pero los días se convertían en semanas, y las semanas en un invierno eterno donde el sol de Castilla apenas calienta el alma. Yo me hundía en rutinas: gimnasio al amanecer para esculpir un cuerpo que nadie tocaba, libros de autores queer que leía a escondidas en el metro, y noches en las que el espejo me devolvía un extraño con ojos hundidos, preguntándome cuánto más podía soportar antes de quebrarme. La fiesta de mi cumpleaños fue idea de Ángel, un intento patético de compensar las distancias crecientes. Vamos a celebrarlo como se debe, en Valladolid, me dijo por teléfono, con esa voz ronca que me erizaba la piel. Alquilé el salón de mi piso, colgué guirnaldas de luces LED que parpadeaban como estrellas falsas, y preparé tapas: patatas bravas picantes como mi rabia contenida, croquetas de jamón que se deshacían en la boca como sueños rotos, y vino de la Ribera del Duero que fluía como sangre en mis venas. Invité a 20 personas, compañeros de oficina, vecinos del edificio con sus chismes perpetuos, y mi hermana que vino de Soria con su amiga a cuestas. Mario confirmó su asistencia con un mensaje seco: allí estaré. No me falles. Interpreté eso como una amenaza velada, pero lo ignoré, aferrándome a la ilusión de una noche normal. La gente llegó en oleadas, trayendo el bullicio de la calle Fray Luis de León, risas estridentes, besos en las mejillas que olían a colonia barata, y el humo de cigarrillos filtrándose por la ventana entreabierta. Mi hermana me abrazó fuerte, susurrando: encuentra a alguien, Javi. No puedes seguir solo. Sonreí, sirviéndole una copa, mientras Ángel entraba último, con una botella de cava bajo el brazo y una sonrisa que iluminaba la habitación más que las luces. Feliz cumpleaños, hermano, dijo, y me dio un beso en la mejilla que duró un latido de más, su aliento cálido contra mi oreja.
Mario llegó poco después, impecable en su traje gris, saludando a todos con palmadas viriles. «El cumpleañero. Ya has encontrado novia», bromeó ante el grupo, y la risa colectiva me atravesó como una lanza. «Pronto, jefe», respondí, alzando mi copa, pero por dentro ardía, ¿por qué siempre tenía que recordármelo? La noche avanzó como un río crecido, música de flamenco fusionado con pop madrileño retumbaba en los altavoces, cuerpos se mecían en el salón improvisado, y el aire se cargaba de promesas etílicas. Hablé con vecinos sobre el precio del gas, con compañeros sobre campañas fallidas, y con Ángel, en un rincón, sobre tonterías que ocultaban lo real. «Estás guapo esta noche», me dijo él, sus ojos verdes fijos en los míos. Y por un segundo creí que el mundo se detenía. Pero Mario lo interrumpió, poniéndole una mano en el hombro. «Ángel, ven, cuéntamelo de ese diseño». Se los llevaron, y yo me quedé solo con mi copa, observando cómo sus cabezas se inclinaban juntas en la cocina, susurros que excluían mi existencia. El resentimiento creció como levadura en la masa. ¿Cuánto tiempo más iba a ser el tonto útil? ¿El que limpiaba los platos emocionales de los demás? Necesitaba aire. Me escabullí al baño, el único refugio en mi propio caos, para lavarme la cara y recomponerme. El espejo empañado reflejaba un hombre exhausto, con ojeras como surcos en la tierra seca de Castilla. Salí, pero la puerta del baño de invitados estaba entreabierta, un hilo de luz amarilla escapando como una confesión no dicha. Escuché voces, bajas, urgentes, entrecortadas. Empujé la puerta sin pensar, y allí estaba, Mario, con la espalda contra la pared, su corbata aflojada como una soga rota, y Ángel arrodillado frente a él, sus labios alrededor de la polla de mi jefe, un gemido ahogado escapando de la garganta de Mario. El mundo se detuvo. El vapor del baño, el olor a jabón y sudor, el sonido húmedo de la felación. Todo se grabó en mi retina como una escena de película prohibida. Ángel levantó la vista, sus ojos dilatados por el shock, y Mario gruñó: «Joder, Javier. ¿Qué coño haces?» Retrocedí, la copa cayendo de mi mano y estallando en 1000 fragmentos en el suelo de baldosa. La sangre brotó de mi palma, caliente y pegajosa, pero no la sentía. Solo veía sus rostros, el de Ángel, pálido como la nieve de la sierra, y el de Mario, rojo de ira y vergüenza. «¿Esto? No es lo que parece», balbuceó Ángel, subiéndose la cremallera con manos temblorosas. Mario lo apartó, abrochándose el pantalón con furia. «Cierra la puta boca, Javier. No has visto nada». Pero yo sí lo había visto. Todo. El secreto que ellos compartían, el que yo había intuido en susurros y toques, ahora desnudo y crudo ante mí. Corrí al salón, el corazón martilleándome como un tambor de procesión, y me encerré en mi habitación, ignorando los golpes en la puerta. «Javi, ábreme», suplicaba Ángel. Pero no abrí. No podía. Porque en ese momento, el armario que yo había construido con tanto cuidado se resquebrajó. Y de sus grietas manaba no solo mi dolor, sino el veneno de su hipocresía. Me senté en la cama, la sangre goteando en la colcha, y las lágrimas vinieron entonces, silenciosas y furiosas. ¿Cuántas veces había callado por ellos? ¿Cuántas campañas había escrito justificando familias tradicionales, mientras Mario follaba en secreto con hombres? ¿Cuántas noches había pasado solo, imaginando a Ángel, mientras él se arrodillaba para mi verdugo? El salón seguía vibrando con risas ajenas, mi hermana preguntando por mí, pero yo estaba en el fondo del pozo, donde el aire es espeso y el silencio grita. Recordé la primera vez que Mario me amenazó: «Si hablas, te hundo». Y Ángel, con su «eres mi hermano», que ahora sonaba a burla cruel. La traición no era solo sexual, era existencial. Ellos vivían su verdad a medias, robando placeres en sombras, mientras yo me pudría en la luz fingida. La puerta tembló bajo otro golpe, y oí la voz de Mario: «Sal de ahí, cobarde. O te juro que mañana estás en la calle». Pero su amenaza ya no me ataba. Algo dentro de mí se había roto, irreversible, como el puente de piedra en el Duero después de una riada. Permanecí allí horas, hasta que la fiesta se desvaneció en murmullos de despedidas y el clic de la puerta principal. Solo entonces salí, el salón un campo de batalla de vasos sucios y confeti pisoteado. Ángel esperaba en el sofá, con los ojos rojos y las manos entrelazadas como en oración. «Javi, por favor. Escúchame».
Mario se había ido, dejando su colonia como un fantasma acusador. Me senté frente a él, la mano vendada improvisadamente, y lo miré por primera vez no con amor, sino con la claridad de quien ha tocado fondo. Dime por qué, susurré, mi voz ronca como grava. Él tragó saliva, las palabras saliendo a tropiezos. Empezó hace meses. Mario. Me ofreció un ascenso. Dijo que eras demasiado débil para el puesto. ¿Y yo? Cedí. Pensé que era solo una vez, pero se volvió adictivo. El riesgo, el secreto. Cada sílaba era un latigazo. Débil. Esa palabra, que Mario usaba para mí, ahora era el cebo para corromper a mi único faro. No grité. No lo abofeteé. Solo asentí, el entumecimiento extendiéndose como anestesia. Vete, dije al fin, y él se levantó, tocándome el brazo como si eso pudiera borrar la mancha. Te quiero, Javi. Como amigo. La puerta se cerró tras él con un chasquido final, y yo me quedé solo, el piso oliendo a humo y traición. Esa noche, no dormí. Caminé por las calles desiertas de Valladolid, el frío de diciembre calándome los huesos, pasando por la fachada gótica de la catedral donde los santos de piedra parecían juzgarme. ¿Era yo el débil por amar en silencio? ¿O eran ellos los cobardes por masticar su libertad a hurtadillas? Al amanecer, con el sol tiñendo de oro las murallas, decidí que ya no más. Pero el camino de vuelta era un laberinto de dudas, y el primer paso dolía como el infierno. Los días siguientes fueron un limbo gris, como el cielo perpetuo de Castilla en invierno. En la oficina, Mario actuaba como si nada, reuniones donde su voz tronaba órdenes, palmadas en la espalda que ahora me revolvían el estómago. Buen trabajo con la campaña, Javier, decía, pero sus ojos eran pozos de advertencia. No me despidió, eso habría levantado sospechas. En cambio, me aislaba, correos ignorados, tareas delegadas a otros, un ostracismo sutil que me hacía invisible. Ángel evitaba mi mirada, susurrando excusas en los pasillos, luego hablamos. Pero no hablábamos. El silencio entre nosotros era un muro más alto que las antiguas fortificaciones de la ciudad, y cada roce accidental, un hombro en el ascensor, me quemaba como ácido. En casa, el piso se convirtió en una tumba viva. Ramón, mi gato, se acurrucaba en mi regazo mientras yo devoraba botellas de vino solo, el alcohol nublando los recuerdos pero no el dolor. Llamadas de mi hermana, ¿estás bien, Javi? Pareces ausente. Mentiras automáticas, solo trabajo. Pero por dentro, la rabia bullía. Recordaba escenas pasadas, Mario contándome sus fantasías con hombres anónimos, usando mi empatía como espejo para su propia represión. Tú lo sabes, Javier, lo que es desear lo prohibido. Y yo, idiota, lo consolaba, ignorando que él era el carcelero de mi propia jaula. Con Ángel, las noches de confidencias ahora apestaban a falsedad, sus quejas sobre la presión social eran solo preámbulos para justificar su doble vida. Me sentía como un extra en mi propia existencia, un personaje secundario en la novela sórdida de ellos. La ciudad parecía conspirar contra mí. Paseaba por la plaza de Zorilla, donde las terrazas bullían de parejas heterosexuales besándose sin pudor, y el contraste me ahogaba. En una librería de la calle Constitución, compré un libro de Federica Monseni sobre la libertad sexual en la España republicana, devorándolo en un banco del Campo Grande, donde los pavos reales graznaban indiferentes. Las palabras me golpeaban, la represión no es solo del Estado, es de nosotros mismos. Pero ¿cómo romperla cuando tu jefe te tiene cogido por las pelotas, y tu amor platónico te ha traicionado con él? Intenté salir, una noche en un bar gay discreto cerca de la Estación del Norte, pero el miedo me paralizó, ¿y si Mario se enteraba? ¿Y si Ángel lo usaba para hundirme más? El punto de quiebre vino una semana después, en una cena corporativa en el Hotel Reconquista. Mario, ebrio de Rioja, me arrinconó en el jardín, el humo de su puro envolviéndonos como niebla. Escucha, Javier. Lo del otro día. Fue un error. Ángel es un crío, y yo. Bueno, todos follamos. Pero tú y yo, somos iguales. No lo jodas. Su aliento apestaba a alcohol y arrogancia, su mano en mi hombro un grillete. Iguales, repetí, la voz temblando. Tú tienes mujer e hijas. Yo tengo nada.
El río, esa risa que odiaba. Nada es mejor que el escándalo. Piénsalo, un escándalo, y adiós carrera. Adiós Valladolid. Me zafé, el corazón latiendo desbocado, y busqué a Ángel en el salón. Lo encontré bailando con una compañera, su mano en su cintura, pero sus ojos se encontraron con los míos, culpa, deseo, miedo. Todo mezclado. Esa noche, solo en mi piso, el llanto vino en oleadas. No era solo traición, era la erosión de mi yo. Me miré en el espejo del baño, el mismo donde había visto su obscenidad, y vi un hombre roto, arrugas prematuras, ojos vacíos como las ruinas romanas de la ciudad. ¿Quién coño eres, Javier?, me pregunté en voz alta. La respuesta llegó en un flash, el chico que llegó a Valladolid soñando con libertad, no con esta cárcel dorada. Saqué el móvil, marqué el número de mi madre, pero colgué antes del primer tono. En cambio, escribí un email a Recursos Humanos, solicito reunión por acoso laboral. Lo borré. Escribí a Ángel, necesito hablar. Mañana, café en el Santa María. Lo envié. Y a Mario, no soy tu secreto. No más. Pulsé enviar, y el vacío se llenó de un terror eufórico. Al día siguiente, el café en el Santa María fue un campo minado. Ángel llegó tarde, ojeroso, pidiendo un cortado con manos nerviosas. Javi, lo siento tanto. Fue un error. Mario me presionó, y yo. Soy bi, ¿sabes? Pero te quiero a ti. ¿Cómo? Algo más. Sus palabras eran un bálsamo envenenado. Algo más, repetí, la cuchara tintineando contra la taza. Me usaste para ascender, Ángel. Y Mario me usa para su coartada. ¿Qué soy yo en esto? ¿El payaso? Él extendió la mano, tocando la mía, y por un segundo, el calor de su piel me tentó a perdonar. Podemos ser nosotros ahora. Sin él. Pero vi la mentira en sus ojos, el ascenso ya era suyo, el secreto compartido con Mario más fuerte que cualquier promesa. Me levanté, dejando billetes en la mesa. No. Ya no. Salí a la calle Platerías, el sol de mediodía cegándome, y por primera vez en años, respiré hondo. Pero el alivio duró poco. En la oficina, Mario me esperaba en su despacho, la puerta abierta como una trampa. Siéntate, ordenó, su voz hielo. He recibido tu email. ¿Crees que puedes amenazarme? Saqué el móvil, reproduje una grabación que había hecho esa mañana en el baño, sus confesiones pasadas sobre deseos prohibidos. No es amenaza. Es evidencia. Su rostro se contorsionó, el granito resquebrajándose. Eres un maricón traidor. La palabra me dolió, pero no como antes. Y tú un hipócrita casado que folla con subordinados. ¿Quieres que lo sepa Elena? El silencio se estiró como una cuerda tensa. Al final, él cedió. ¿Qué quieres? Mi libertad, respondí. ¿Y la de Ángel, si la merece? Salí de allí con las piernas temblando, el pasillo infinito como un sueño febril. Llamé a mi hermana, le conté todo en un torrente, mi orientación, la traición, el peso. Ella lloró, pero no de decepción, idiota, ¿por qué no lo dijiste antes? Te quiero igual. Ese perdón me ancló. Pero el verdadero abismo esperaba en casa, un mensaje de Ángel. Mario me despidió. Dice que tú lo delataste. ¿Qué has hecho? La culpa me invadió, pero la aparté. Había chocado contra el fondo, y ahora, desde el barro, empezaba a trepar. El despido de Ángel fue el detonante que Mario no pudo controlar. Al día siguiente, la oficina era un avispero, rumores susurrados en las fotocopiadoras, miradas acusadoras en las pausas para café. Él entró como un toro herido, exigiendo una reunión con Recursos Humanos, pero Mario ya había tejido su red. Renuncia voluntaria por motivos personales, anunció en el boletín interno, pintando a Ángel como inestable. Yo lo vi en el parking, cargando cajas en su coche, la lluvia fina mojando su chaqueta como lágrimas del cielo. Javi, ¿por qué?, preguntó, su voz quebrada. Porque merecías mejor que ser su juguete, respondí, pero mis palabras sonaban huecas. Él subió al coche, el motor rugiendo como un adiós, y se fue hacia un futuro incierto.
dejando Valladolid atrás como un mal sueño. Mario me convocó esa tarde, su despacho un búnker de libros de contabilidad y diplomas falsos. Has jodido todo, escupió, paseando como un león enjaulado. Ángel era prometedor. Y ahora, por tu culpa, Elena pregunta preguntas. Por primera vez, vi miedo en él, el sudor en su frente, las manos temblorosas al encender un cigarrillo. No es por mí, dije, firme. Es por ti. Por años de mentiras que nos han envenenado a todos. Él se sentó, derrotado, y por un momento, fuimos dos hombres rotos en una habitación que olía a derrota. Mi padre me pegaba si me pillaba mirando a los chicos en el instituto, confesó, la voz ronca. En el franquismo residual de los 80, ser gay era ser un paria. Me casé para sobrevivir. Tú eras mi espejo, Javier. Alguien que entendía sin juzgar. Sus palabras me desarmaron. ¿Era compasión lo que sentía? No. Era asco por el hombre que había convertido su trauma en mi cadena. Pero lo usaste contra mí, repliqué. Me chantajeaste con mi trabajo, con mi vida. Él asintió, apagando el cigarrillo. Sí. Porque el miedo es contagioso. Pero ahora. ¿Qué? ¿Me delatas? Dudé, el poder en mis manos pesado como una espada. Podía llamar a Elena, filtrar correos, destrozar su mundo. ¿Pero a qué precio? Mi propia alma ya estaba magullada. No, dije al fin. Pero dimito. Y tú me das una carta de recomendación limpia. Y dejas de joder a la gente. El río, amargo. Libre albedrío. ¡Qué ironía! Firmamos papeles esa tarde, mi salida pactada para fin de mes. Y salí de allí con una libertad que sabía a cenizas. La ciudad me recibió con su indiferencia habitual. Transeúntes apresurados bajo los soportales de la calle de la sombrerería. El aroma a castañas asadas en el mercado de Plaza del Val. Llamé a Ángel, que había aterrizado en un piso compartido en Burgos. Vuelve, le dije. ¿O no? Pero elige tu verdad, no la de Mario. Él sollozó al teléfono. Te echo de menos, Javi. No como amigo. ¿Cómo? Más. El corazón se me aceleró, pero la herida aún sangraba. Prueba primero solo, respondí. Y si sobrevives, hablamos. Colgué, y por primera vez, sentí el vacío no como pérdida, sino como espacio para reconstruir. Mi familia fue el siguiente muro. Conduje a Soria un fin de semana, el paisaje árido de la altiplanicie reflejando mi alma desnuda. Mi madre, en la cocina con su delantal floreado, me sirvió sopa de ajo mientras yo soltaba la bomba. Mamá. Soy gay. Siempre lo he sido. El silencio se estiró, roto solo por el borboteo de la olla. Ella se sentó, sus manos arrugadas tomando las mías. Hijo, Dios ama a todos. ¿Pero por qué esconderlo? ¿Te ha hecho daño? Lloramos juntos, no de tristeza, sino de alivio diferido. Mi padre, desde el salón con su periódico, gruñó, mientras seas feliz, Javier. Pero nada de escándalos. Era lo más cerca de aceptación que obtendría, y bastaba. Regresé a Valladolid con el pecho más ligero, el Duero fluyendo paralelo a mis lágrimas catárticas. Pero la libertad trae sus tormentas. En las semanas previas a mi salida, Mario se volvió errático, borracheras en el bar de la esquina, llamadas nocturnas donde balbuceaba arrepentimientos. No lo soporto, Javier. Elena lo sabe ahora. Me mira como a un monstruo. Una noche, apareció en mi puerta, ebrio, con una botella en la mano. Déjame entrar. Solo hablar. Lo hice, por lástima o curiosidad, y hablamos hasta el alba, de chicos en internados católicos, de primeros amores aplastados por la vergüenza, de cómo Valladolid, con su aura conservadora, moldea hombres en armaduras de cartón. Al amanecer, él se fue, prometiendo terapia, pero sus ojos decían lo contrario, el abismo lo llamaba. Ángel regresó una semana antes de mi cumpleaños postergado. Nos encontramos en el puente de piedra, el río abajo murmurando secretos. He estado viendo a un terapeuta en Burgos, dijo, tomándome la mano. Y a un chico. Pero no como Mario. Es real. Celos,
alivio, amor, un torbellino. Yo también, mentí, porque necesitaba tiempo. Caminamos por la orilla, hablando de futuros posibles, y por primera vez, su toque no dolía. Pero el pasado acechaba, rumores en la oficina de una demanda de Ángel por acoso, Elena dejando a Mario con las hijas a cuestas. El karma, pensé, no perdona. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Plaza Mayor, sino un susurro en la quietud de una tarde de primavera. Mi último día en la agencia, empaqué mi escritorio, fotos de viajes nunca hechos, un muñeco de toro de San Fermín que Ángel me regaló, y la carta de recomendación de Mario, firmada con mano temblorosa. Él me esperó en el parking, el sol poniente tiñendo su rostro de sombras largas. Adiós, Javier, dijo, extendiendo la mano. La ignoré. En cambio, saqué el móvil y reproduje la grabación final, sus confesiones de la noche ebria. Envíaselo a Elena si quieres. Pero yo. Elijo vivir. Sus ojos se llenaron de lágrimas, no de rabia, sino de un reconocimiento tardío. Eres más fuerte de lo que pensé. Me di la vuelta, el motor de mi coche rugiendo como liberación, y dejé atrás el edificio que había sido mi prisión. Ángel me esperaba en mi piso, con una cena preparada, paella valenciana que había aprendido en YouTube, velas parpadeando en la mesa. Para celebrar tu nueva vida, dijo, nervioso. Cenamos en silencio al principio, el arroz cremoso contrastando con la tensión en el aire. Luego, las palabras fluyeron, su terapia, donde había confrontado su bisexualidad como un espectro. No un secreto, su rechazo a Mario, que lo había llamado suplicando perdón. Te usé, Javi. Por miedo al rechazo. Pero ahora. Te elijo a ti. Me besó entonces, suave al principio, luego con la hambre acumulada de años. Sus labios sabían a sal y vino, su cuerpo presionándose contra el mío en el sofá, manos explorando territorios vírgenes. Hicimos el amor esa noche, lento y torpe, risas entre gemidos cuando tropezábamos en la oscuridad. No fue perfecto, mi cuerpo, marcado por la represión, tardó en responder, pero en sus brazos. Me sentí entero por primera vez. Pero el clímax verdadero vino días después, en una confrontación que no planeé. Recibí una llamada de Elena, Javier, se lo de Mario. Necesito hablar. Nos encontramos en un café de la calle Azcárate, ella con el rostro demacrado, un pañuelo en la mano. Me lo contó todo. El chantaje, los affairs. ¿Y tú? Fuiste su víctima también. Asentí, el peso aligerándose al compartirlo. Lo siento, dije. Ella negó con la cabeza. No tú. Pero gracias por romper el ciclo. Me abrazó al despedirnos, un gesto materno que curó heridas que ni sabía que tenía. Esa noche, le conté a Ángel, y él lloró, somos libres, Javi. De verdad. Mario pagó su precio en cuotas silenciosas. Perdió la custodia compartida, la agencia se tambaleó con su reputación manchada, y lo vi una vez más, meses después, en la Plaza de España, solo con un café, mirando el horizonte como un náufrago. No hablamos, un asentimiento bastó. Él elegía su infierno, yo mi luz. Ángel y yo nos mudamos juntos a un piso en el barrio de La Rondilla, donde las calles vibran con multiculturalidad y menos juicios. Trabajé freelance, escribiendo campañas para ONGs queer, palabras que sanaban en vez de herir. Hicimos amigos en el colectivo LGTB de Valladolid, asistiendo a charlas en el centro cívico, donde las historias ajenas nos recordaban que no estábamos solos. No todo fue rosa. Discutíamos por tonterías su desorden, mi perfeccionismo, y las noches de duda volvían, ¿y si no dura? Pero en esas sombras, nos elegíamos de nuevo, cuerpos entrelazados como raíces en la tierra castellana. Mi madre nos visitó, abrazando a Ángel con torpeza, tráelo a Soria. Quiero conocerlo. El mundo se expandía, capa a capa. Ahora, un año después, camino por la ribera del Duero con Ángel, su mano en la mía sin pudor, el sol de otoño dorando las hojas como promesas cumplidas. Valladolid ha cambiado, o quizás yo, las murallas ya no me encierran, sino que protegen recuerdos que forjaron mi acero. Mario vive en un pueblo cercano, separado, reconstruyendo con terapia y un blog anónimo sobre masculinidad tóxica. No lo odio, lo compadezco, como a un hermano perdido en la niebla.
Anoche, en la cama, Ángel me susurró, ¿valió la pena el dolor? Lo besé, profundo. Sí. Porque nos trajo aquí. Y en ese aquí, no hay armarios, solo puertas abiertas al viento del norte, que lleva consigo la libertad ganada a pulso. Pero a veces, en la quietud de la medianoche, me pregunto, ¿qué pasa cuando el secreto no es tuyo, sino el que te define? ¿Te rompe o te rehace? La respuesta fluye como el río, depende de si eliges nadar, o ahogarte en sus corrientes. Yo elegí nadar. Y el agua, fría al principio, ahora sabe a vida.